Tahun 2025 ini, masyarakat Malaysia semakin menyukai bahasa Indonesia, khususnya anak muda atau remaja, bahkan pejabat pun ikut-ikutan berbahasa Indonesia. Penggunaan bahasa Indonesia seringkali digunakan oleh masyarakat Malaysia. Misalnya dalam industri musik Malaysia, banyak sekali musisi di sana yang menciptakan lagu mereka dengan bahasa Indonesia. Tak hanya lagu-lagu pakai bahasa Indonesia, bahkan dalam platform sosial media seperti Twitter, Facebook, Instagram, TikTok dan lain sebagainya, netizen Malaysia juga menyukai bahasa Indonesia yang mereka anggap bahasa Indonesia kita ini lebih oke dan mudah dipahami. Sehingga dalam pembelajaran bahasa Melayu, jadi terbawa deh bahasa Indonesia versus bahasa Melayu. Akhirnya bahasa Indonesia yang menang banyak, Cegu malah ngomel siswanya lebih paham bahasa Indonesia daripada bahasa Melayu. Ternyata gini ya, tumbuh jadi dewasa. Perlu mikirin banyak hal, ngebagi waktu, sampai harus cari tahu sendiri apa yang akan jadi solusi. Jujur gue gak tahu arahnya kemana. Gue gak tahu potensi diri gue kayak gimana. Gue gak tahu harus pegangan ke siapa, dan gue takut salah langkah. Gue takut ketika gue ngambil keputusan, tapi malah jadi bumerang nantinya. Jadi kamu kena pandai membezakan antara bahasa Malaysia dan bahasa apa? Indonesia yang selalu kamu nampak di mana? Di mana kamu selalu nampak tuh? Di TikTok. Jadi macam mana cara membezakan adalah yang pertama kalau kamu rasa kamu tidak pasti itu bahasa Melayu kah, bahasa Malaysia kah atau bahasa Indonesia, kamu tanya kepada siapa? Cikgu. Kalau bukan dengan cikgu boleh tanya kawan-kawan, ibu bapak ataupun adik-beradik kamu, kakak abang. Kemudian yang kedua, kamu kena selalu membaca buku cerita dalam bahasa Malaysia supaya kamu dapat membezakan mana satu bahasa Malaysia dan mana satu bahasa apa? Indonesia. Kurang-kurangkan melihat video yang dalam bahasa Indonesia. Kan ada bahasa lain, bahasa Inggris. Adakah bahasa Malaysia tuh di dalam TikTok? Adakah? Tengoklah bahasa Malaysia banyak. Tapi kalau kamu sudah pandai bahasa Malaysia macam cikgu, tidak sudah halangan untuk kamu tengok banyak-banyak bahasa Indonesia pun tidak apa. Supaya kamu punya karangan itu tidak bercampur. Kemudian, kamu selalulah bercakap di dalam bahasa Malaysia. Kamu kena pandai membezakan mana bahasa Malaysia, mana bahasa Indonesia, mana bahasa ibunda kamu sendiri di sini. Paham? Bolehkah? Boleh. Warga emas yang kita hadapi. Tahu nggak guys video yang viral satu ini? Kurang-kurang sikit tengok konten Indonesia tu. Jadi ceritanya ini tuh adalah guru dari sekolah dasar yang ada di Malaysia. Dia minta murid-muridnya untuk buat sebuah tugas karangan. Namun ketika ia baca hasil dari karangan murid-muridnya, ia emosi banget guys. Karena dia nemuin banyak banget kosakata bahasa Indonesia yang digunain murid-muridnya dalam tugas karangan tersebut. Kataan yang cikgu jumpa, merencanakan, berencana, rumah sakit, teman. Nampak sangatlah dia memang guna bahasa Indonesia. Banyak yang cikgu jumpa dalam kalangan awak ni. Dia juga bilang untuk kurang-kurangin nonton konten Indonesia karena bisa jadi anak-anak ini ngerti bahasa Indonesia karena konten Indonesia sering lewat di FYP mereka. Netizen pun banyak berkomentar soal ini guys. Ada yang bilang misi Susanti ke sana berhasil. Ada juga yang bilang benar juga kata si ibu karena bahasa Melayu adalah identitas mereka dan gak boleh luntur. Namun, ada juga yang membandingkan anak-anak Indonesia yang suka nonton konten Upin Ipin, tapi nggak kebawa tuh bahasa Upin Ipinnya dalam ranah pendidikan mereka. Saya pun tengok sinetron daripada kecil, cerita bawang putih bawang merah. Tapi tak adanya saya jawab exam dalam bahasa Indonesia. Aku ada jumpalah satu video tentang cikgu ni, dia post dia marah murid dia yang jawab exam tulis dalam bahasa Indonesia. Okay, so benda tu macam betul lah. Tu bahasa Melayu punya soalan. So jawab dalam bahasa Melayu lah kan. Tapi anak murid dia ada yang jawab dalam bahasa Indonesia. So cikgu tu pesan kurangkanlah tengok konten Indonesia. Okay, sebabnya dia mempengaruhi budak tu untuk jawab exam dalam bahasa Indonesia. Lepas tu komen tak relax. Orang-orang Indonesia kecam cikgu tu. Aku macam lah betul lah cikgu tu cakap. Bukan cikgu tu marah. Kau tengok semua konten. Maksudnya kurangkanlah yang tak elok-tak elok tu. Faham tak? Bukannya tak payah tengok terus. Konten kan ada je yang elok, ada yang tak elok kan. Sama juga orang Malaysia pun ada buat konten mengarut. Jadi yang mengarut tu janganlah tengok. Tengok yang bermanfaat. Kenapa orang Indonesia nak marah cikgu tu? Sedangkan cikgu tu tak bagi anak murid dia tengok konten-konten Indonesia tu yang jangan terlampau banyak lah tengok kan konten-konten mengarut. Itu sebab kita nak ajar dia bahasa Melayu betul, jawab exam betul. Nanti kalau dia jawab dalam bahasa Indonesia, dia tak lulus. So ni penting untuk pembelajaran budak tu. Bukan tak ada kaitan pun kita tak suka Indonesia, tak ada pun guys. No bukan. Okay. Sebab saya pun tengok sinetron daripada kecil tengok sinetron. Saya tahu je bahasa Indonesia tapi tak adalah saya bawa dalam exam.
Itu maksud cikgu tu. Faham tak? Sebabnya budak-budak zaman sekarang terlampau banyak konten. Jadi diorang terikut-ikut bahasa Indonesia sampai jawab dalam essay pun bahasa Indonesia. Tak boleh kan? Tak boleh macam tu. Benda ni sama je lah kalau contoh dekat Indonesia ada bahasa Indonesia, exam, lepas tu anak murid tu jawab guna bahasa Melayu. Kan salah kan? Tak lulus kan? Macam tu je. Faham tak? So nak tengok konten Indonesia tak ada masalah asalkan konten yang bermanfaat. Tapi jangan sampai terbawa-bawa dalam exam. Itu saja. Jangan nak kecil-kecil. Selamat sore, aku Hana Jobin dari Malaysia dan ini kali kedua aku main film sama Kak Baim for Tiger Wong, so thank you Kak Baim for putting your trust in me. Kali ini berbanding dengan film sebelum ni which was Lembayung. Lembayung was more... Pergi tengok negara lain yang maju di dunia tanpa bahasa Inggeris. Are you not ashamed? Orang Malaysia kena belajar dulu bahasa Melayu sebelum boleh buat komen bahawa dia tak setaraf dengan bahasa Inggeris. Saya mengatakan pada hari ini, bahasa Inggeris tak setaraf dengan bahasa Melayu. Seandainya anda tahu menggunakan bahasa-bahasa klasik, bahasa-bahasa lama, bahasa-bahasa istana. Bahasa Inggeris yang digunakan dalam dokumen dan di mahkamah adalah aristocratic English, bahasa istana. Seperti juga bahasa Melayu. Janganlah kata saya minta, Ya Arif. Bukan minta. Saya dengan takzim memohon diperkenankan perintah bahasa istana. Kaya, guna, tak reti belajar. Tak mau belajar, duduk diam-diam. Jangan komplain. Rubbish, sampah. Orang yang mengatakan bahasa Melayu tak sampai tahap bahasa antarabangsa. Masakan orang Korea boleh berjaya dalam bahasa Korea. Masakan orang Jepun boleh berjaya dalam bahasa Jepun. Orang Rusia, orang Bulgaria, orang Jerman, orang Perancis, orang Brazil, orang Spanyol. Adakah mereka belajar dalam bahasa Inggeris? Malulah rakyat Malaysia yang mengatakan cuma bahasa Inggeris yang boleh majukan negara. Pergi tengok negara lain yang maju di dunia tanpa bahasa Inggeris. Are you not